Karbi Anglong Autonomous Council XEM Jagat Singh Ti Sarupathar Mandal Office Japralang Sualong Kahumrita Difu Golf College Along Combined Hostel Presa Social Meet 2023 ke Pemantau Sarupathar Mandal Congress Committee Asai Along RD ki Pidunji Pura Kidunmi XEM Jagat Singh Ti Alangli Puthot Congress Along Chepa Ogdun Dat Pen Bini ke Alangli ke claim ke damji Asai Along Chihumri Dam Pen Aprang ke claim ban atum Along Chepa Chini Dam Lasi kedoan ta ning isi pen claim rapet pen non ke bangji MP ke ling ahud abang ke BJP aphan ke paremji aphan si chisik pon rentilo usi alang litum cethan cemum ponlo la pen ke hada ke ja Congress Mondol Kong Chun Bang pen amai japon si mesen pen pachun ponlo tangte pherangki athengnu kaning je alam le ilitum aju pon hursida penap BJP atum Surupathar konstitusi along iseri non betul nang tum lang non nilipan non tam kamera hut nang tum kamera lah tu pilo pote hoitu lah tum nang niya dun hai hidat hai deh sarpi mara group tu nang niya dun hai hidat hai ta inuri pen kilo puluh pote nang tum cini je non lah tum hangke kether bensi kether ke ha bensi lah tum hangke pun na reli na podun toy nang tum jong si ni tum reli lo nang tum de puluh pote nang tes self group nang thanda je self group nang kilo ya poisa nang bipe nang tum jong si ni tuma BJP ari lo nang tunde der role putang te oruno do ya poisa nang pipe laso ke ther ke hapen sinon ke muni ke pangrum lasi BJP a sarkar pandili question ke lehando nang tum ke oruno do a scheme ta BJP a party pang tang se klema party BJP a party bhai picho jima BJP bhanpur ki pipi tum an ke Karbi Anglong ki dukla garat kali lo ma duk thong kep ta tum han pipi lo ma laso question bangke pini dukok lo itu ta char arjugom lo laso alam bang pulotang te ke damtang ke BJP itu kad akya IP kadom terang pi vote ke hai hut kano ke lo 2500 bodi engke total Karbi Ang jela Surupathar constituency ke voters masi 10000 suri kep lo buta chitim le punon to suri phoke swardo tum lo engke hala BJP to abor ke long ke supinso swardo pensi 25,000 je 2500 kelong lo suri paru hinira suri hinira paru pho kelong lo ente nono bang kela so uruna doita hala BJP long ke claim bom no si pichot pom pulutang te la ke BJP a sarkar ta nili puji ila ke chok chennai lo kidu kela rara party kidu kela rara fan jama tha ke chelang a party kali lo tu lada kidu kela rara bong ta ko politics patu thulang la si dona theglong lo ke ton sarpi mar tuma muna tumar junon nang tum junong ji kamera long ke pini bang ke nang nije dun hai de thai sita ka du bita ning dolo apor nang pali sina aso BJP apa apor nang pali lo ke la tum vote ki pibe sa result pibe la hello nilhin pen pinon man dar bode get together kali sita jitu kidaptang 19 ari 19 tarik ari itum Surupathar homosti lo tentang X MLL XEM alang lejitu labangso Congress along party along ke kam nang chior ni alang lejitame itum la Mondal office along nang Kahumri ada jitu Mondal office tumna kado gawe cipacini alam kese alang ni rada nang Kahumri ke bang jitu party office tunama pose alang ni pacini base ke bang tangte pani siarni ladak akimi jana la sinami tumla akimi aban la pason ke cheplak lason avida jima Iltum labang ke kalau ate non jitu Congress jitu India Alliance long apora hot iltum Congress abang ke an sose ke pang tangi pulang be jitu ke damtang BJP tu sedame Congress ong bang nakpo an si iltum hai non sedame iltum jitu Surupathar awar sedame jitu BJP tu bang tapi si iltum Congress hai ji apo se alang itu mana akimi aban pola melo jitu bang punang po BJP tum do an sedame itum labang so Congress long nang pachipa ogdun nang po an bisi itum Congress Surupathar Congress sedame itum hai po lapen all itum Karbi Anglong sedame hai po lapen jitu alang lipas sedame itum labang so Congress nang join alang lipas welcome lo itum barang itum han lipini ani an ke itum party office ong sedame alang itum ke bang pan isi vet pen itum kam claim rapet po itum ceplak abe labang so division itum CPP tangte na non MP election ke bang je la non MP election hot ani tum dak Surupathar ban Congress hai ji pu ko aning che thedam athenal tum theglong lo piniar ni
alang liji jitu ex MLA lapen ex CM alang li tabang jui pulutang te ke hai he dimsia belo alang li matalo jitu Congress pini highway nang pupukamat hapen alang li senior most jong se bang jui pulutang te ala jitu api leader si ke dang dun toy po asi hai he dimsia belo highway pula ba ente nang litum la FSRC pen alliance po kothak la bang so bang an ahok mo FSRC pen alliance po lam thi bang ke nang tum news ong ta ke dam tangani theklong ta hailo se nili tum long alliance mane India alliance long pulatang nili tum ke bang nang grip po bang ke tum puno lo ta do wisra bang ignang po asi India alliance long bang ke halal lo Diffu Golf College along Combined Hostel Pressure Social Meet 2023 Padopono. Nipai inquiry si Durmiani Diffu Golf College Rangsina Auditorium Hall along si Lasso Omai Dipono. Lasso along nang Chitong Dun Guest Aman Pen Akihai Mr. Johnny Timung Lumpajong Constituency KAC Lapen Alangli Hostel Kedupen Ilitum Ali Dupik Lapen Mepiklo Lason Hostel Kedu Atuman Kithe Kiding nang keman dupik an pusi tan pachini tekan lapen adun tu ilitum akorti atum pen chong chingnang ke kanta pakan ponsi maya bang dupono lapen penang an artis atum ta nang cetong dunsi mesen pen maya bang pachun ponlo Diffu pen songjatong binang kilo birta DY365 Karbi Life